Saban ilôn ka lheueh kupeugah. Ka lheueh kupeugah. Meunyoe han berhasil pemimpin geutanyoe kali nyoe, bèk neumeulumpoe Aceh nyoe akan jaya, hana lé, Teungku, hana lé. Nyoe terakhir. Terakhir bak jaroe gobnyan. Gobnyan dasar panglima, nyang mat Indonesia pih panglima awai, Teungku. Panglima Kostrad, Kopassus. Nyoe pih panglima GAM, sama-sama panglima. Nyoe dua geukeureuja keras, Teungku, untuk kemaslahatan Aceh, cuman lôn khawatir. Ha? Lôn meulakèe sabe bak Allah, bèk sampai beuh, bèk sampai. Deuh, deuh. Ya Allah, iya lôn. Karena hanjeuet tapeubuet leubeh keu Aceh. Kon hana göt gobnyan. Aneuk baroesa geupeunikah aneuk geuh hana geupakèk jilbab idéh Malaysia, Teungku, kan. Iseup lé bansa geutanyoe, assalamualaikum. Aneuk Mualem hana pakèk jilbab ipeukawen kiban pemimpin Aceh inoe. Minta ada syapri nyoe. Bangai ulôn peugah. Jinoe, maaf ya, maaf. Aneuk gobnyan geupeunikah idéh Malaysia, hana pakèk jilbab, ipeugah kan, na jilbab meupuncup.